Nyob zoo niam txiv Hmoob thiab cov phooj ywg sawv daws dua. Tam sim no na, hlob tseem tab tom uas los mus de tus niam tij no na, cov uas dib iab no na. Zoo nkauj tiag tiag li, sov npaum no los tseem zoo npaum li no. Nws kam ua 5 acre no, es nws muag no, nws muag cov no rau neeg thuaj pais li os, farmers market na. No na, ces nws mas yeej, lawv mas yeej nquag tiag tiag li os. Peb ces kub kub no peb ua tsis tau li os, tab sis lawv cov laus no lawv tseem ua tau na. Es nws tseem de ob peb lub pub wb noj no, ua nws tsaug tsis tag tsis kawg li lawm na. Es tshav ntuj kub heev ces cia kuv los nyob pem no me ntsis thiab tso. Yog, nyob no. Ok, ua twg lawm? Hlob mus hauv cov uas hav zoov hauv lawm, ua cov hav hauv lawm na. Ces puag ta no peb thaij nws lub tsev uas, nws lub tsev teb nyob puag nram no. Ces zaum no uas nws los ntawd lawm. Ces thaij nej saib na, nram no na, nram no ces xuab zeb li no ntau xwb na. Ces lawv cab dej li no no na, lawv khawb lub qhov well, lub qhov nab xab no ces lawv li no ces tej thaum lawv tso dej pab rau thiab. No na, hlob los lawm na, nyob zoo. Ok, nej saib cov taum zoo tsis zoo li os. Ua tsaug na mog hlob. Ok, peb saib li no lawm xwb na, es nyob zoo nej sawv daws na mog. Kuv mam ho rov qab thaij dua na. Ua tsaug nej los saib peb na. Peb sib ntsib dua.